Gulum kata kokte boksana Bokra BAI HAMJOK tanglai chasomai tolmani akongno kamini borok kebo saimia 1 mas ni pore ingke bina hamjok no sairi kha aw ani Bokra BAI HAM chasomai tonglai jak te ani bogo je sarai tamani abo kebo niya aw ani Bokra ni je nei ingke akongno khanawai no kamini borok borok khorni manjakha ingke orno beo borno kujon khayo aw buri tamani bagai chasomai tolmani akongno sananan khana te borok bai ke chasomai tonglai khana nei ingke aw bidan last pai tak nai tongdi Station channel ta pun subscribe kalian, please subscribe kalian di. Wila no bini chini mung sana bini chini mung ke tito mohon Tripura te bini bihe buto bini bihe mung ke kokoi Tripura. Borong itu ter busa ke sajon ni bisingo busadarong ke korong ba te buri rong ke korong no ye. Ike buri korong no ni bisingo jo terus saya koton ke bokai rohojak 4 bos orang ka. 4 bos ni ya gulung ke tabuk tamung ka bo buri ni kana ni kaisa selata wa selano ingke bo ang bo hamjok naina musuka nung hamjok tu budi tu mangkangke abong ke cingjoto ni pama bai angko sione ike akong no khana boy obusa bo tamongka hamjok tu ui pekya ike tu mani ya gulo men on no sopayo borok bai ke chas me tong lakya ne ike puilano apurong ke odong ni borok ke bo kurei hamjok bai te pini Bokra sini tongo apro odong ni borok ke joto bazaru thanjar Hingga aw cila tamongka lupjani bagai bon nai siksemani aw burino tamongka kuku thanani ringka ringmani agulo bini hamjok botaka aw puro kamini borok joto saimano borok khoroni kuku thanglai jakine aw kebo hamya wanchogya abone agulo botamongka kuku thangoi aw puro nasna sikmali abo aw burino san kata iki sanmani agulo aw burino nani kosia angka ongkan ke botamongka aw burino rang pasorona ini tingka Mani ya kalau buri boko sika ini buri saka ini gos mani ya kalau ke borok korong ini cas semai tong layu ikan ben ko kau harus sampai borok cas semai tong mani abo baik ke saimang kangke borok korong ini fugo cas semai tong mani ya kalau te tin de pore hingke ocula tamongka te pasor ini gos ini thali dua cas semai tong layu tong mani abo Bokra jo phai do pai ka hai pan bini Bokra jo kono saya abo kami ni borong ke boleh share kaya tong mani ke abo tamongka wa hamjok laji jago tong mani ya abo kami jatuh borong sai mari ka aw ani Bokra BAI angsa semai tong lajak te ani bogo je cerai tamani abo ke bonia amohin ani Bokra ni busasi ni jatuh kami ni borong sawiri ka aw ni ya gulom manjakha ingke te borok kok sapayo borok aw manjak mani poni tang wata mong kana te borok kami ni borok be tang borok kaisa kana ni ingke puilana borok kami ni ruwazaro bu sungjaka Dengtang bota mongkana ini lah hamjok no sairi kha aw ani Bokra BAI HAM chasomai tonglai jak te ani bogo je sarai tamani abo kebonia aw ani Bokra ni je nei ko se tongmani se boano buna tongna rokino te rang no lena den ko sio ingke ani oro ri chumna se kuno kuri ke apni bagoi hang wanjogi tongka te or rang bai kono kisam ri chum siwanu nei ingke akong no khana bai kamini borok mung sahidia ingke aw chalano hingka dengtang mani bagai hamo ingke aw te nini Bokra rok chili riban wo bai khai bo kamio ma bere amani yakulo botamong kha kamini borok bai singjaka kamini borok haino chekara ke singo boro dengtang tamo khainai nini beingner lanai nani hamjok lanai ni chingkata bini umor ingke tabuk 65 umor te opuri ni ke asuk puri opuri ni ke 26 bosor ike wanchok na sidi opuri be o chalani tamo chuna da tongkuno ingke orno on chala tamo ka ani burina nalia ang bono hakai suka Tiada hamjok no senasi ini bos haka. Ike aman ya gulo kami ni borok bopro sangna toljana kandung muli soya kobor cei nung punusia ini tabung ke preseno je bo oma hike omman ya gulo kami ni borok ke bo muksan liya bo kami ni borok ruk jajak para nung ya kachiri para nona tonlia ini hai pano tabuk kuno khailia bo chini para uno tongo bono kuno khailia hai pano tabung ke pini busa sajone bispo total tabung ke skang purni buri to tabung najako Awon ya gulo je khorok sa tongnai je tamo inai chas bai tonglai ne ni busai abong kita bukte kaisa buri na kha te abon ya gulo te masa buri tongnai buri khorom ni bisingo te masa buri tongo ok khorom ni bisingo ge khorok sa to naja gete khorok sa awon na khata bongke omai ke tuktak bor chole lai tongo te tau phana omai ke bo chua ruk phekang ke chua ruk phekang ke borong no romna somna oi buna tongna hini bo bohino te beo kamiro bo nukjaka bo Chuak pegang ke te borono jekuno hororo phano bo kuisa ke nayu omni bagai bo kamini borok bai beba kamini borok bai bo bujak man ching nubjak hai phano kamini borok tau phano bono kuno yako kuno kamini ni thanchi di ai si di au phano kamini borok ke bo amai tabu phano
sadia pono haino kamio kahke no tonka awni logiano chin tripura sarokni bagai berat no wana ma chin chako masogoi kaikya tabu SIB pare sin tripura bu kubol mani abo baksa sai mana te baksa sai mena ye baksa sai mena no ke angske sai kharo no o virus ni mungke SIB virus o pelai no kirma chincha te borok pelai no borok thilai to o virus ni yagni bike yok nai o bono no sai mana ke jau bi last better jo nai tungdi ike poila no virus ni mungke na nama kana SIB virus o bebak jaka bo tabuk jor te o virus mata ma total 808 jon manjaka virus ni yagni yok na ni bagai jotna chesta khale di tamo in marks to khoble di te kaisa kok sai jan ke sa haksal ke kok sai di ike virus to bike borno kubul ha to o virus bike borno ro kaisa ni bai oro kaisa te kaisa ro soi ke abon ki poila no thui ni dar te soi na abo kaisa no thui ni no thui nangjaga bo bina thui nangka bo bina ro banai te ni halma bina ro halma nangjangke abon ni oro solna abon bagai na chin tripura no sana thanai nung je kono jago doctor ro phano thangkangke kaisa no je injection ro mani abon ni oro injection sap sutro khayaboi ni oro injection lagai na ni abo jiboni phano chesta tai di tamongke nungbo virus manamai abo chin tripura sarok jo pasal mana nungbo ko SIB virus ni yakni yogla ni bagai chin tripura sarok jo tono khyalong badi te tabo chin tripura sarok nugui tongo wan saro aro butha jago te omo hai boro jane lup saro lubo tripura sarok je politics be kubuloi chin be chin se hamyarok salai te walai to le onlai ma te butha lai ma se nugo te o bodang nunglo kya chala buri rok hamjak lai bo te kaisa be mamla tong lai hamjak lai te nijini chala te nijini buri ro no butha lai ma abo chin tripura sarok ne oro chin bebak nong nugo ke nai di chin tripura sarok ke oro bo thuyo busai be bungi ro butha lai yo te wan saro butha jago te kubuni bor bo butha jago mo hai amma mang ba chin tripura sarok kumu na kya ke te o virus bo SIB virus reno kirma chincha virus abo chin tripura sarok baksa sai mana te baksa sai mena abo bai yok na ke nong saka omong ke hal mana hoite no omo kaisa baro te sap sutra ke bebak boro tongbai di engka kete sawano omon ni sago ang kan ke abo bai ke sai mana ke pila na abo tungo mane sak abo kolomota nong je AC fendo di abo ang ke ni sak tungnai inde abo ang ke virus ang kan ni sai mana te kusunai te busago bothre ke thainai o bothre ke thaiken eno sai maka abo pura virus nong kai nai ke abo ni bagai virus mani paile virus manja pai chingkor khaina kari manja sing joto pisu ready hoi tona nango manja te hin ke naro ang khaklayo naro au video buji khnai ne ke buji akon comment khai di te naro jackson mancha ko video share khai di tamako borgo sai mana bagai OSIB virus no sai me ko te naro nang video ni kacha link description re jak tango hindi video naro ngai le di SIB virus yak ni bai ki yok nai ni ke au video a to z charak tango naro bai ki yok nai ni ke ten bagai asung naro buji khnai ne ang khaklayo bye